Sisimiut Kangerlussuullu akornanni aqqusiniorneq ilimagisamiit akisunerussaaq. Siunissamili pingasoriaammik imminut akilersinnaasoq aqquserniornissap akilersinnaassusaa pillugu Oxford Global Projectip nalunaarusiaani nassuiaatigineqarpoq. Borgmesterip nalunaarut atuaramiuk isumallualerpoq. Iluarisimaarnerpaavara Qeqqata Kommunianinngaanniit ukiuni arlalinngortuni Kangerlussuup Sisimiullu akornanni aqqusinissamut upperinninnerput iluaqutaanissaanik uuminnga rapportimi suliaqartuninngaanniit uppernarsarneqarmat. Sulisartut højskoliani uumasuutigineqartut sungiusimanagit quilertagineqarsinnaasut Qanoruup naalernerani takusaqarfigissavagut. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siumumi Partii Naleqqamilu allattaasimasoq Mikael Petersen arnanut sisamanut kinguaassiuutitigut innimiilliorsimasutut Sermersuup Eqqartuussiviani ulluni 60-ini pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortitsilluni eqqartuussutaa Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiata annikillillugu ullunut 40-nut sivikillivaat. Mikael Petersen pisuni sisamaasuni marlunni kannguttaatsuliorsimasutut Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianit pisuutinneqarpoq. Pisumilu ataatsimi pinngitsuutinneqarpoq. Ataatsimilu ilaannakortumik pisuutinneqarluni. Suliamut tunngasut februarimi siorna saqqummerput arnat qulit Mikael Petersenimit kannguttaatsuliorfigineqarsimaneqartut tusagassiuutitigut saqqummiunneqarmata. Taassuma kingorna arnat sisamat politiinut unnerluussimmata Eqqartuussisoqarfik Sermersuumit Mikael Peterseni ulluni 60-ini pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngorlugu ukioq januaarimi eqqartuunneqarpoq. Suliarli Nunatta Eqqartuussivianut ingerlateqqimmagu ulluni kingullerni pingasuni suliaq ingerlanneqarpoq. Arnammi sisamat Siumup Nuummi allattoqarfianut attuumassuteqartut Folketingimilu Siumut sinnerlugu ilaasortap Aki-Matilda Høegh-Damip Siumumi allattaanerusimasoq kannguttaatsuliorsimasutut unnerluutigaat. Taakkulu 2013-imiit 2018-imut pisimaneqarneqarput. Mikael Petersenili unnerluussutsinut pisuunnginnerarnini suliaq aallartimmalli attattuarpaa. Suliami suliassanngortitsisut ilisimannittut unnerluussisussarlu suliap ingerlanneqarnerani nassuiaatinneqareersullu eqqartuussisumit Mette Munk Grønbechimit aalajangiineq ualimut saqqummiunneqarpoq. Mikael Petersenili eqqartuussaaqqammersoq eqqartuunneqarnini qanoq isumaqarfigineraa aperaarput. Tassa soorunami uggornarpoq massakkut taamatut inerneqarmat. Tassa imaappoq, uagut pinngitsuutinneqarnissaa anguniarsimavarput. Aamma unnerluussutigineqartut taakkua eqqunngitsutut oqaatigaagut. Taamaattumik taanna aalajangiusimavara. Taamaattumik tupaallannarpoq aamma oqaaserpassuit aammalu ilisimasalittut sassartorpassuit pereersut. Eqqartuussineq taama inerneqarmat. Soorunami Kredsretimi ullut 60-it inissiisarfimmiittussanngortinneqaraluarpunga. Massakkullu ullut 40-nngortinneqarput Landsretimi. Soorunami tamanna pitsanngoriaataaraluarpoq, kisianni isumaqarpunga toqqissimananngitsoq uani unnerluussutigineqartut taakkua uanga isinni isigalugit oqaluttualiat tunngavigalugit sanaajupput. Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiani eqqartuussinermi aalajangiineq allanngortinneqarsinnaanngilaq. Mikael Petersenilu pisuunera apeqquserneqarsinnaajunnaarpoq. Tamannalu unnerluussisussaatitaasut pisortaata naammagisimaarlugu oqarpoq. Jamen, jeg er rigtig glad for, Suliap Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiani suliareqqissaarneqareerluni naammassineqarnera nuannaarutigaara. Suliami pineqartut inuunerminni ingerlaqqissinnaalermata. Har været involveret, kan komme videre. Suleqaterput Naja Møller eqqartuussisoqarnerani malinnaasoq eqqartuussineq naammassereersoq ualilluinnartoq attaveqarfigaarput. Eqqartuussivimmi suliami aalajangiinermi suut tunngavilersuutigineqarnersut aperigakku ima akivoq. Tassa aatsaannguaq saqqummiussami paasivarput nassuiaatigineqartuni Mikael Petersenip atorfigisimasaani, tassa Siumumi allattaanertut atorfigisimasaani pissaaneqarnini atornerlussimagaa nalilerneqarpoq eqqartuussisumik. Tassa pisimasuunerarneragaasuni sisamaasuni marlunni tassa pisuutinneqarpoq. Siullermi tassani pineqarpoq Aki-Matilda Høegh-Damip unnerluussinera tunuaninngaanniit eqillugu kuniornera nujaatigut taavalu nuluatigut attorneri Taakkua isiginnittoqarsimammata allaffimmioqataani tassa nassuiaasoqarnerani uppernarsaatitut atorneqarlutik. Taava sisamaassamilu aamma takuneqarsimaneri nassuiaatit tunngavigalugit uppernartumik saqqummiussimmata. Taakkua upperineqarlutik tassa pisuutinneqarnerat ullunili 40-ni pineqaatissinneqarnissaa taamatut aalajangiunnermi nalilersuutigineqarput. Eqqartuussuk atuarneqarmat Mikael Petersen qanoq qisuariarpa? Tassa maluginiakkakka isigalugit eqqartuussut atuarneqarnerani eqqissiviippasippoq, iseqqaarami nuannaarluni ilassiorluni pigaluarpoq, kisianni tassa kiinaa assoroorpasippoq aamma tupaqqarpasippoq. Kisianni tassa oqaatigisaa naapertorlugu naammagalugu atorpaa, aamma ualima oqalunerani oqaatigivaa qilanaaralugu suliaq una taanna maannakkut pisoq. Tassa eqqartuussineq naammassivinnissaa tassa inuttaata nammineq qilanaarisimavaa. Mikael Petersenimut peqatigiinniapiluttoqartoq suliap ingerlanerani oqariartuutigineqarpoq. Sunaana tassani pineqartoq? Tassani pineqarpoq tassa siulittaasunngorniunneq Siumumi siorna pisoq. Taassuma sioqqullugu tassa una suliaq aallartippoq, tassa siorna februarimi tusagassiuutitigut saqqummerpoq. Tassanilu tunngavilersuutiginiarneqarpoq Kim Kielsenip taarserneqarnissaa Siumup iluani avissaartuunnermi tunngaviusoq, tassa Siumumi pissaaneqarniunnertoqarnerani Mikael Petersenip soraarsinnissaa tassani anguniarneqarsimasoq, tassa Kim Kielsenip siulittaasunngoqqissaguni Mikael Petersen pisariaqartimmagu. Tassani taamatut Kim Kielsen nassuiaanermini oqaatigivaa aamma Mikael Petersenip pisuunnginnerarluni tassa taakku nassuiaatigalugit uani eqqartuussinermi saqqummiunneqarput. Suleqaterput Naja Møller, Nunatta Eqqartuussivianiittoq, qutsavigaarput. Min fødselsdag blev ikke, som jeg havde forestillet mig. Ataqqinartorsuaq dronning Margrethe aappaat aasaq manna nunatsinnut tikeraartussaagaluarpoq. Coronavirusili tuniluutilermat tikeraarnissaa kinguartinneqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep qaaqqusineratigut ataqqinartorsuaq dronning Margrethe aappaat ulluni oktobarip arfineq-pingajuaniit aqqaneq-aappaat ilanngullugu Ilulissanut, Nuummut, Pituffimmut Station Nordimullu tikeraartussanngorpoq. Ilulissaniinnermini Ilulissat Kangiata Illorsua qanittukkut atoqqaartinneqartoq Issittumilu pinngortitap pissutaanik siammarteriviusussaq pulaassavaa. Aammalu Nuummiinnermini ilaatigut Kalaallit Nunaata biskoppiatut Paneeraq Siegstad Munkep Hans Egedep oqaluffiani pisortatigoortumik ivertinneqarnera dronningip peqataaffigissavaa. Nuummi meeqqanik paaqqinniffiit marluk coronavirusimik tuniluuttoqarnera peqqutigalugu matoqqasut suli matoqqagallassapput. Paaqqinnittaarfimmi timmiaaqqani sulisoq ataaseq meerarlu coronavirusimik tunillatsissimasut ataasinngormat paasineqarmalli matuneqarpoq. Siusinnerpaamillu septembarip 14-ianni ammaqqissaaq. Aamma sunngiffimmi ornittagaq AKU narsarmiutaq matoqqagallassaaq. Meeqqat sulisullu misissorneqarnerini ornittakkami qanoq tuniluuttoqarsimatiginersoq paasineqarpat ammaqqinnissaq nunatsinni nakorsaaneqarfimmit naliliiffigineqassaaq. Aamma pingasunngornermi ukaliusami atuartoq alla tunillatsissimasoq paasineqarpoq. Atuartup atuaqatai angerlarsimaqquneqartut coronavirusimillu tunillanneqarsimanersut misissorneqarnissaat piumasarineqarluni. Nunarput tamakkerlugu covid-19-imik napparsimasut maanna 62-iupput. Avannaata Kommuniani ataaseq. Kommune Qeqertalimmi maannakkorpiaq covid-19-imik tunillatsissimasoqanngilaq. Qeqqata Kommuniani 35, Kommuneqarfik Sermersuumi 26 tunillanneqarsimapput. Kommune Kujallermi suli maannamut tunillatseqqasoqanngitsoq. Sisimiut Kangerlussuullu akornanni aqqusiniorneq ilimagisamiit akisunerussaaq. Taamaakkaluartoq siunissami pingasoriaammik imminut akilersinnaavoq. Naalakkersuisut Qeqqata Kommunialu aqqusinissaq pillugu inuiaqatigiit aningaasaqarnerannut imminut akilersinnaassusaa pillugu Oxford Global Projectimut nalilersortissimavaa. Naak aqqusinerniornerup ilimagisamiit akisunerunissaa naatsorsuutigineqaraluartoq Qeqqata Kommuniani borgmesteri isumalluartorujussuuvoq. Aqqusineq una tassa Kangerlussuarmi Sisimiut tungaanut aqqut nunatsinni inuiaqatigiit aningaasaqarnerannut imminut akilersinnaanersoq nalilersorneqaqqammerpoq. Borgmesterip atuaramiuk isumallualerpoq. Iluarisimaarnerpaavara Qeqqata Kommunianinngaanniit ukiuni arlalinngortuni Kangerlussuup Sisimiullu akornanni aqqusinissamut upperinninnerput iluaqutaanissaanik uuminnga rapportimi suliaqartuninngaanniit uppernarsarneqarmat. Taavalu nuannernerpaavoq ukua rapportimik suliaqartut tassa isit nutaat atorlugit arlaannaannulluunniit attuumassuteqanngitsut nunatta avataaninngaanneersullu uppernarsarmassuk ilumut aqqusinersuaq kommunitsinnut nunatsinnullu ilumoortumik iluaqutaasussatut ilimagigaat. Nalunaarusiami ilaatigut uparuarneqarpoq aqqusernup ilusissaa ersernerluppallaartoq nalorninartortaqarlunilu. Suliniutip ilusaa pilersaarusiorneralu suliareqqinneqartariaqartoq ilaatigut nalunaarusiami allaqqavoq. Tassa qujanartumik Qeqqata Kommunianinngaanniit Namminersorlutillu Oqartussaninngaanniit tamatta 5 millioninik immikkoortitsinikuuvugut pilersaarusiornissaanut, tassalu pilersaarusiorneq ingerlanneqarpat taanna misissorneqassaaq sukkoqquukkuni pitsaanerpaassanersoq, taamalu taanna naammassippat taava qanoq akeqassangatinneqarnersoq sukumiinerusumik paasissavarput. Aqqusiniornissaq 400, 500 millioner koruunit akornanni siorna akeqassangatinneqarpoq. Maannakkulli nalunaarusiami allassimavoq 650 millioner koruunit tungaanut akeqassangatinneqartoq. Kisianni uani nalunaarusiami oqaatigineqarpoq akisunerugaluarpalluunniit allaat pingasoriat tikillugu suli imminut akilersinnaasutut oqaatigineqarpoq. Aamma uani rapportimi oqaluttuarineqarpoq nunarpassuarni assigiinngitsuni, ingammik Islandi assersuunneqarneruvoq aqqusinersuutit, aqqusernit takornariaqarnikkut takusassarsiornissamut qanoq pingaaruteqartiginersut, taamaattumik aamma una taamatut pinissaa ilimagineqarpoq. Aqqusiniornissaq pillugu Naalakkersuisuni isummat assigiinngitsuusut ilaatigut aamma allassimavoq. Naalakkersuisut ataasiakkaat aqqusinissap ilumut iluaqutaanissaa apeqqusersimavaat. Taakkua apeqqusiisimasut kikkuugaluarnerput timersuutinik atisaleriarlugit pisuttuaqatigerusussinnaavakka Sisimiut Kangerlussuullu akornanni imaluunniit UTV-nik angalaqatigerusussinnaavakka, taamaalluta takutissagaluarparput Kangerlussuaq cafeteriaannaanani periarfissarpassuarnik nunatsinnut iluaqutaasinnaasunik neqeroorutissanik ulikkaartoq. Sisimiuniit Kangerlussuarmut aqqusinissaq pillugu Oxford Global Projectip nalunaarusiaa Naalakkersuisut qanoq nalilerneraat qanorlu isumaqarfigineraat pillugu oqaaseqartitsinissarput sulissutigaarput. Tasiilami najukkami ataatsimiititaliamit innuttaasunik ataatsimiisitsinissaq pilersaarusiuleruttorpaat. Tasiilami pissutsit ilungersunartut pillugit aaqqiigallarluni imigassamik aalakoornartortalinnik matusigallartarneq pinngitsoortinniarlugu. Tasiilami innuttaasut namminneq qanoq iliuusissanik siunnersuuteqassanersut ataatsimiititaliamiit tusarusunneqarpoq. Tasiilami pisut ilungersunartut pinerisa kingorna aaqqiigallarnertut imigassanik aalakoornartortalinnik nioqquteqarneq matuneqarallarpoq. Taanna matusigallarneq, qanoq oqassuunga, taamatut inunnik sullissisut anersaartorfililaarniarlugu taanna aalajangerneqarpoq. Siunissamilu assinganik pisoqaqqinnginnissaa qanoq anguneqarsinnaanersoq najukkami ataatsimiititaliamit paaserusunneqarpoq. Aamma oqarpunga taanna aqqutissaanngitsoq matusisarneq soorunami tamakku siunissami pinngitsoorniarutsigit qanoruna iliuuseqarniartugut. Iliuusissanillu ujartuinermi innuttaasut ataatsimeeqatiseralugit ilaserineqarput. Ataatsimiisitsinissaq maanna pilersaarusiorneqaleruttortoq kiisalu peqatigiiffiit peqatiserineqaleruttortut ataatsimiititaliami siulittaasup nassuiaatigaa. Soorunami nammineerluta maani sulisoqarfimmi pisortat sulisoqarfianni tamanna kisitta unamminartut taakkua uagut kivissinnaagalugu taamaattumik uagut innuttaasut suleqatigeriniarlugu taamatut oqallitsitsineq pilersaarusiorparput. Tasiilami inulerisunik ilinniarsimasunik amigaateqarneq illoqarfimmi ajornartorsiutinik aaqqiiniarnermut aamma sunniuteqarnerluttoq najukkami ataatsimiititaliami ilaasortat ilaannit tikkuarneqarpoq. Nalunngilarpummi tamakkununnga ilinniarfianni tikkersinnaanera ajornartorujussuuvoq. Taakku pimoorullugu ilinniartillugit. Taamaattumik kivitsinga ajunnginnerussaagaluarpoq. Illoqarfimmi qaammatip nikinnerani unnukkut ingerlaaqatigiittartunik tassa unnuarissanik pilersitsisoqarnissaa kissaatigineqarpoq. Peqataarusuttulli ikippallaartarsimammata piviusunngortinniarnera ajornakusoortarsimavoq. Taamaattumik aamma taanna neriuutigalugu inunnik katersuisinnaagutta kikkut soqutiginninnersut katersueriarlugit aamma taakku immikkut soorlu ataatsimiinnissaa immaqa pilersitsinissaa aamma taanna siunertara. Tasiilami innuttaasut najukkami ataatsimiititaliamit marlunngorpat ataatsimeeqatiserineqarput. Tasiilami pissutsit ilungersunartut qaangerniarlugit innuttaasut qanoq isummernerat paasissallugu pisariaqarluinnartoq ataatsimiititaliami siulittaasup erseqqissaatigaa. Tassa taanna isumaqarpunga innuttaasut oqallinneranni taakku isumassarsiorfigiumaarpugut qanoq ingerlariaqqissinnaanerluta. Uanga nammineerlunga aaqqiissutissat massakkorpiaq soqanngilaq. Tasiilami innuttaasut marlunngorpat nalunaaqutaq arfineq-marloqeqqa 18.30 timersortarfimmut ataatsimeeqatiserineqarput. Mexicomi naartuersinnikut parnaarussaasinnaasarput. Mexicomili naartuersinnikut eqqartuussissutigut pineqaatissinneqartarnerat Mexicop tunngaviusumik inatsisaanut unioqqutitsinerusoq eqqartuussiviup qullersaa taama aalajangiivoq. Mexicomi nunap immikkoortortaani Coahuilami inatsit naartuersassimasunut pineqaatissiisarnermut tunngaviliisut taamaalillutik ingerlaannartumik atorunnaarsinneqarput, arnallu Coahuilami parnaarussaasimasut iperagaapput. Naartuersinnissamut pisinnaatitaaffeqarneq matumani pineqanngitsoq, arnalli nammineq aalajangiinissaminnut pisinnaatitaaffeqarnera pineqartoq eqqartuussiviup qullersaani eqqartuussisut eqqartuussisummi taama tunngavilersorput. Timmissat uku Qaqortumi sulisartut højskoliani uumasuutigineqalersimasut allillualereersimapput. Kukkukuut sulisartut højskoliani ilinniartuniit neqisinneqartarlutik uumasulerinermi ilinniutinut ilanngunneqarsimapput. Nunatta avannaaneersut Kukkukuunik ilitsoqqussaqannginnamik quilertagipajaarpaat. Højskolertullu kujataaneersut sungiusimaannarnerarpaat. Ukiaanerani højskolertut ilaat Peter Petersen Kangaatsiameersuuvoq. Imermik imilaarniaritsi. Kukkukuut imertikkiartorpai Kangaatsiami kukkukooqanngimmat aallaqqaammut quilertagisimagaluaramigit sungiukkiartulersimavai. Sungiukkiartuaarpakka. Aallaqqaammut qanoq ikkaluara? Quilertannakujukkaluarpoq. Sooruna? Avannaani kukkukooqannginnami ulluinnarsiutaannginnamik. Højskolertorli Alla Narsarmeersuugami Kukkukuunik ilitsoqqussaqarnerarpoq. Tassa nalunngilarput meeraallunga Kukkukuumik takusarnikooqaanga imaat. Brugsenip eqqaani kukkukooqarami najugaqateqarami kukkukuusiveqarlunilu. Sungiusimaannarpakka meeraallunga ileqqorilernikuugakku kukkukooqarneq taava imatut ersigisorsuunngilanga. Kukkukuumi ullormut arlaleriarluni isumagineqartariaqartarput. Nerisassaanut tunisarpagut imissaanillu. Aikikkut, Qunnikkut. Kukkukuut arnavissat 14-it angutivissallu pingasut ilaatigut atsersorneqareersimapput. Aajuna Aiki tassa ittuat, ittortaat. Kukkukuut ilaat savaateqarfimmi Kangerluarsuarjumminngaanneersuupput. Højskolertut ilaat kukkukooqanngitsumeersuummata ilinniartitsissutinut ilaatinneqarput. Soorlu qanoq nerisinneqartarnersut, imertinneqartarnersut, allatigullu qanoq isumagineqartarnersut. Tassa atorluartussaassavagut. Ukua sulisartut højskoliani ilinniartuutigisartakkagut sinerissaminngaanneertarami ilai Qaanaami Ittoqqortoormiuni Tasiilami avannaaniit. Kujataani savaateqarfinni kukkukuut takornartaavallaanngikkaluartut Qaqortumi kukkukoorpassuaqanngimmat illoqarfimmiunit aamma alutorineqarlualersimapput. Ilaanni alutorineqarluaqaaq, ilinniartituniinnaanngitsoq kisianni aamma illoqarfimminngaanniit meeqqat alakkat allattaasarput. Soorlu ippassaanngikkunik ippassaani meeqqerivimminngaanniit maanga alakkaapput. Tassa aqqusaarneqallattaasarput naatitagut taavalu uku uumasuutigut ilimanarpoq soqutigineqarluartassassut. Kukkukuut manniliorsinnaannguppata højskolertut aamma nutaarluinnarnik mannittugassaqartalissapput. Suu, tassa manniliortussat taakkua eqqarsaatigalugit pisarinikuuagut. Kangaatsiameersorlu kukkukuulerinermik sungiussisimaleraarneqarpoq. Suliassaarujussuarnik ajorput. Aaqqitassaqalaarpat aaqqilaartarlugit. Nerisassaat imigassaalu isumagilaarlugit. Kukkukuut juunimi piaraasut pissarsiarineqarsimasut novembarimi manniliorsinnaalernissaat naatsorsuutigineqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut Qanoruumiit nutaarsiassiissutigerusutagut. Eqqaasitsissutigisinnaavara Illeq unnummut nalunaaqutaq 8-nik toqqaannartumik aallakaatinneqassammat. Sammisassarlu pingaarneq tassaassaaq imminut toquttarneq akiorniarlugu ullorititaq. Aqagumi septembarip qulingat tassaavoq Naalagaaffiit Peqatigiit peqqissuunissaq pillugu suliniaqatigiiffiata WHO-p nunarsuaq tamakkerlugu imminut toquttarneq akiorniarlugu ullorititaa. Taassumalu saniatigut titartaanermik assassornermillu nuannarisallit takusaqarfigineqarsinnaajumaarput. Unnussiorluarisi.